hujan deras dan angin kencang yang terjadi di wilayah Bekasi, Jawa Barat ini menyebabkan tenda pernikahan warga ambruk diterjang angin. Angin kencang juga merusak sejumlah atap rumah warga. Menerjang tenda pernikahan di Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Kencangnya embusan angin membuat tenda warga yang sedang menggelar pesta pernikahan rusak parah. Hujan deras yang disertai angin kencang tiba-tiba menerjang tenda warga yang tengah menggelar pesta pernikahan dan akibatnya para tamu undangan panik dan berhamburan untuk menyelamatkan diri. Angin kencang, saudara, juga terjadi di Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Dari rekaman video amatir yang diabadikan warga, kuatnya embusan angin bahkan membuat belasan atap bangunan rumah berterbangan. Akibatnya asbes pada terbang. Selain rumah, 2 sepeda motor warga juga turut tertimpa reruntuhan atap rumah yang ambruk. Peristiwa ini merusak sejumlah bangunan. Sedikitnya, saudara, lebih dari 15 rumah mengalami kerusakan yang rata-rata rusak di bagian atap setelah tertiup angin. Di situ tuh, udah terlanjur basah.